Come on, let's sing that this morning as we sing. Sing free to worship. Come on, let's sing those one more time. Let's get it down, Salvatona. Come on, let's sing it one more time. As we sing this morning, hallelujah. Set free to worship Him. Hallelujah. Amen. Set free to worship. We're going to sing this song again. And as I was, we were singing this morning, I was looking at Jordan from the back. That is free, amen. O le tagata saoloto, e le popole. There is no shame in the presence of God, amen. And this morning, oh man, I'm just grateful that Jordan has set our atmosphere this morning for the praises of God this morning. E pule oe, if you want to dance, if you want to jump, if you want to run around, this morning is about being free. Turn to your neighbor and says, be free this morning. Amen. We're going to sing this song, Set Free to Worship Him. Te manao e alu e whakatalofa se ngata nei, te rā le aso, amen. Go around and shake someone in the hand and be free to declare His praises. Amen. Hallelujah. Set free to worship Him. Come on, let's sing this morning. If you're free this morning, come on, shout and sing it free. Faafetai le Atua i lau upu o le a matou faalogologo ai i lenei taeao. O e ao le Atua e te tatalaina la matou faalogo ma i o matou gaua'i i lau upu matou te ola ma matou manuia ai. Ia viia oe lo matou Atua i mea uma matou te faia ona o Iesu. Amene. Tatou lanu mai lalo faafetai. Hallelujah. Praise God. Viia le Atua. Iloa e le Atua. Te le tautauanaua le Atua a. E te tatalo lava i le Atua ia e tatalo i le tatalo a le tagata o la e alu e savali ai i ala o le Atua, o la e amiotonu. Aua e le mafai ona tali mai le Atua i le tatalo a le tagata pe a leaga lona olaga. Amene. Tatou malamalama i totonu o le Afioga Paia a le Atua. E i ai le upu a le poto o Solomona e faapea, ia sili ona leoleoina o lou loto, nai lo le leoleoina o mea uma. Aua e tupu mai ai le amio. O le loto, e mafai ona muimui. Amene. A. E mafai foi ona tomumu. A o faitotoa o le loto o mata o le tagata. O mea la la e tupu i le loto, e faamatala mai ai le pupula. Amene. A. A fiafia a mea la i totonu e fiafia foi le e ola fiafia mai foi mata o le tagata. Faafetai le Atua i lenei aso ua tatou faapotopoto ai faalogo i le upu a le Atua. Ia faateleina pea le viiga o le Atua. Ae ou te fia talanoa atu i ailoga e ia e pule lava le Atua i le taimi e uma ai. Aua tatou te fai mea faalogo lava i le Atua i e ala i lana upu e le pule ai tatou aua o tatou o auauna a le Atua na valaau e le Atua ina ia tatou faia le mea e finagalo i ai le Atua. Ae sue lava lau tusi i le Filipi lena faamolemole lava. Filipi e 2, ia le fuaiupu la e 5. Faamolemole, faafeiloai atu foi i nisi ua tatou feiloai, sa toesea foi i nisi foi o fuafuaga. Ia, faatalofa foi i le auauna a le Atua ma le faletua, tatou mafuta foi i lenei Aso Sa, ia ona o nisi foi o fuafuaga. Viia le Atua, nei mafutaga tatou te maua ma le tatou te mafuta fiafia ai. O lou atalii lea na sivasiva nei, ua ou nofo lava ma faaigoa ia Pastor Jordan. Aua ou te iloa lava e faifeau. Le iloa pe matua lava i lau lava tilotilo i ai matua, o le ola fiafia ia. E ola fiafia lava. Mea foi na e ese le manaia i le vaavaai atu i le ola fiafia ae. Ia o lea lava e siva i luma i Amene a. E ataata foi e siva ma ataata ma pati. Ae a maua lau tusi i le Filipi na e lua, na o le fuaiupu lava e 5 faamolemole tatou te faitau faatasi mai ai. Tatou faitau pe a ua maua. Ia ia te outou foi lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. E, o tago faaautu faapea le tatou mataupu nei taeao. Faavae manaomia mo le olaga auauna. O faavae manaomia mo le olaga auauna o le tagata i le Atua. Ia ia te outou foi lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. Lona uiga e te le auauna i le Atua i ou lava manatu. Amene. A. Atonu lava e lelei ou manatu ae le talia e le Atua. E le fesili mai foi le Atua iā oe i sou manatu e fai ai se tonu faatasi ma le Atua. Aua e sili manatu o le Atua i o tatou manatu. Ia, o auala foi o le Atua e sili mamao atu ai i a tatou auala. Ia, ae ia i ai se aoga o le tatou mataupu, manatu e faavae, e manaomia, faavae lelei, faavae manaomia mo le olaga auauna. O le faavae muamua la lea e fia talanoa atu ai, manatu muamua lea e tatou talanoa ai, ia e manatu i isi tagata. Amene. A. O le tele o tagata e iloa le Atua ae manatu ifo lava le tagata iā ia lava. Amene. A. Ae manatu isi tagata leaga o le manatu lena o le Atua. Amene. O le mea moi lava sa o tatou uma o tagata sa leaga uma o tatou tagata, e le lelei o tatou manatu. Ae ana leai le Atua, lea na suia o tatou olaga ma aumai manatu o le Atua ia tatou. E i ai le tala a Paulo faapea, o tatou foi lo tagata ua faaleleia e le Atua. Amene. A. Aua o e leai se tagata e lelei pei ona ou fai atu. Ae ua faaleleia i tatou e le Atua ma tuufaatasi i tatou e le Atua. Ua tatou maua le alofa o le Atua. O manatu foi o le Atua ua taitaiina ai tatou. O manatu la o le Atua e le faaalia mai ina ia iloa e oe faitau, pe te iloa tauloto, ae ua aumai manatu o le Atua e te manatu ai. Ia ia te outou foi lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. O le tele o tagata, fiafia i le lotu ae le fiafia i manatu o le Alii o Iesu. Amene. Ae o manatu ia e mafai ona malosi ai lou olaga, ma e ola fiafia ai. Amene. Ma e ola mautinoa ai, auā e le tau fesiligia pe sao manatu o le Atua. E matua 100% lava le sao. Pei ona ou fai atu sa matua leaga lava tagata uma lava. Leaga o tatou mafaufau, leaga o tatou loto, leaga tatou faatinoga o mea tatou te faia. Ae fai mai tala a Paulo, o ia ua tatou lelei ai. Leaga o le tala lena a Iesu sa fai i le toeaina foi na tolotolo atu fai ia Iesu, po o le a se mea lelei ou te faia, ou te maua ai le ola e faavavau. O le manatu na fesili ai le toeaina ia Iesu, leaga ua manatu lava le toeaina, o la ua lelei ia la e, o la ua na tausia le Tulafono. Amene. Ah. Ae fai mai Iesu, o le a le mea e te taulelei mai ai au? E leai se tagata e lelei. O la e fetalai Iesu i le taimi o i ai Iesu i le tino, o le tagata. E mo'i lava la le tagata, a o le tagata lena e pito i sili ona lelei. Fai mai Iesu, o le a le mea e te taulelei mai ai au? E leai lava se tasi e lelei, tele o tagata. E nofo lava ia ma faamatala lona ia lelei. Amene. A. E leai se tasi e lelei, fai mai ia Iesu i le tusi a Efeso, aua o ia tatou te lelei ai. Amene. A aunoa mai Iesu i le olaga o le tagata, tatou te le lelei. A o nisi foi tagata ua talia Iesu, ae la e le lelei aisea? E talia Iesu ae manao ia loto atu Iesu i ona manatu. Amene. A. E musu e ola i manatu o Iesu, ae fiafia iā Iesu. Po o le a lava le maualuga o le olaga o le tagata, po o le a le maualuga o lona gafa, pe tautupu, e na te manaomia lava manatu o le Alii Faaola o Iesu. Aunoa ma manatu na, e matua mativa lava lou olaga. Amene. A o manatu o Iesu ua faatumu ai oe ina ua e talia Iesu e avea ma faaola o lou olaga, ina ia avea ai oe ma tagata e fiafia i ai le finagalo o le Atua. Iesu na alu ae i luga ina ua uma ona baptiso i le vai, ona lele ifo lea o le lupe ua faapepepe i ona luga, ae fai mai le tala na sau mai le lagi, o lou atalii pele lena, ou te fiafia ia te ia. O le manatu atoa lena o le Atua, o Iesu, na aumai i le lalolagi se i sui ai manatu o tatou tagata. Na ala ona lototele le tamaloa lea o Aperamo e osi le taulaga iā Isaako, ona na ia matua mautinoa e le mafai e le Atua ona toe faaoa ana folafolaga mo lona olaga. Tasi lea mea ia tatou, o le i tagata, e le o tatou. E manao i mea a le Atua, ae musu e ola i le mea la e fai mai ai le Atua. Ae manaia foi tatou talatalanoa ai i lea mataupu, pe puupuu lava ia i ai se mea e mafai ona oo i lou loto ma e fiafia ai i le Atua, pei ona tatou talanoa ai. O Iesu la, na amata maulalo ina, ina ua iu ae na amata mai lalo ae na iu agai luga. E faapena foi le tagata i tatou, e te amata ola atu i lalo, te faamaualalo i luma o le Atua, te talia manatu o le Atua, e te faaleaogaina oe, ae iu agai luga. Amene. A. Tusa e ola i manatu o le Atua, e amata atu i lalo, e amata e le faapea a Atua, na e oso ai lava lea i luga. Amene. A. Amen. Aleluia. Iesu na amata atu i lalo ae lana auaunaga ae faaiu i luga. Sa le amanaia e tagata, sa faitio i ai tagata. Tele upu na fai i ai, sa inoino i ai tagata. A o ona manatu lava na sau mai ia. Na sau se i faasino mai ia te i tatou manatu e mafai ona talia ai oe e le Atua. O le iuga o le talanoaga a Iesu ma le tamaloa foi lea o le aoao, sa fai ai Iesu e leai se tasi e lelei na o le toatasi, o le Atua. A faapea la e i ai le Atua ma e faalogo i le Atua i aso uma o lou olaga e te faitaua le Afioga Paia a le Atua ma e taumafai e mulimuli ai, ua ia oe la manatu o le Atua. Amene. A. E le taulia le iloa. Matua le taulia le iloa. Sao. Tele ia tagata fai mai ua latou iloa, ae mamao lava le olaga a. E le iloa. Ae leaga o le manatu e taitaiina ai oe, e te savali ai, e te ola ai, ma fiafia mai ai le Atua iā oe. Tatou faamamulu ese pe aveese mea e tatau ona tatou aveeseina ina ia mafai ona ofi ai manatu o le Atua i totonu i o tatou mafaufau. O le manatu e lua, aua ne i ai se mea e faalilolilo o lou olaga auauna i le Atua. Aua le faataga auauna. Ae ia e auauna faamaoni i le Atua. E manaomia la le tatalaina pea o lou olaga i le Atua, ina ia avea ma olaga mamā e fiafia i ai le Atua. E tupu le mea lena pe a e iloa lelei le Atua i lou olaga. E te iloa i lou mafaufau, o mata o lou loto, e ui ina le vaai ai, a o ia o lana upu. Amene. Ua lava ona e faalogo i ai, talia lea i totonu o lou loto, ma e ola ai le upu a le Atua. Fiafia lea o le Atua iā oe. Ona e valaau atu lea ae tali mai le Atua. So o se mea te ole atu ai e le mafai lava ona misi. Amene. Ah. Aua leaga o tatou, na masani mai le olaga foi lele pei o taufaasee, e maua loa le mea sola loa. Amene. Ah. Ae o le Atua la, e le mafai lava ona lilo i le Atua so o se tagata. Afai tatou te e ola fiafia i le Atua, aua ne i ai se mea e te lafi ai i luma o le Atua. O le uiga o lau tala, aua ne i ai se mea e punitia ai le silasila a le Atua i lou olaga. Ia e ola faamaoni i luma o le Atua, aua e tasi lena vaega o lau molimau, e iloa ai o oe o le tagata o le Atua, o lo o e faatinoina le mea e finagalo i ai le Atua. Ola alofa i le Atua i taimi uma. Amene. Faasili i le Atua i lou loto, i lou olaga. E manaomia le tatalaina pea o lou olaga i le Atua, ina ia avea ma olaga mamā i luma o le Atua i aso uma o lou ola. Pe te nofonofo ai i totonu o lou fale, la e te lua mafuta i ina ma le Atua. Amene. Ah. Amen. Savali i ala o le Atua, ae aua e te taumafai e te ae i luga agai i le Atua i le isi tagata, ina ia mafai ona e alu ai agai i luga. Aua e te le mafai ona e sao ai i le mea lena, aua e te, aua e te taumafai e te ola faafoliga, aua e te ola faatagafai. Amene. Ah. E tutusa lelei lava le auso lena, faafoliga ma faatagafai. Ia, a faapea e maua se la tama, lona uiga o fai mea pepelo. Tatou faamaoni i le Atua, te iloa ana te faamaoni. Ae ese le manaia o lou faamaoni i le Atua, e fiafia ai le Atua e alu atu e nofo i lou fale. Amene. Ah. E le alu atu la le Atua saofai i luga o le nofoa o lou fale, ae alu atu le Atua alaala i lona fale. O le a le fale o le Atua? O lou loto. O i ina e afio ai le Atua, e afio i mea uma, e pule i mea uma, ae afio i totonu o tatou loto. Amene. Ah. E tatau lava la ona faamama o tatou loto i aso uma lava. Amen. Aua ne i ai se mea e pisipisia ai, aua te ita fua i le isi tagata. Alofa le tagata pe na alofa mai le Atua iā oe. Amene. Ma au foi. Taumafai foi au ou te ola ai faapena, ina ia, ma, ia manaia ai lau auaunaga i le Atua, ma ia atoatoa ai na ofoina atu lou olaga. Ou te ola e tautua le Atua o le na alofa mai ia te au ma tatou uma lava. Faitau ae Filipina e 2 fuaiupu e 3 faamolemole. Sau loa, ia. Ia, e le faigofie foi lena mea a. Sao a. Aua ne i faia se mea e tasi ma le finau vale ma le mitamita fua. Tasi lea mea e tupu ai vevesi i totonu o mafutaga. Amene. A. O le mimita vale. O le faapea o ia lava e lelei le faiga o le mea lea. Ia e faataua atu nisi tagata nai lo oe. Faataua atu nisi tagata. Na faapena le afio mai o Iesu na sau, na ia faasili isi tagata. Amene. Na sau o ia o se auauna. E le o tatou se ekalesia faapea o pule uma tagata la i ai. Amene. A. Te iloa e le o tupu, e le o tupu na mea. Ia, a o le feau lava mo tatou. E leai se pule i totonu i na o le Atua lava. Amene. E pule i lou loto, e pule i lou olaga, e pule i mea uma, e pule i lou oti, e pule foi i lou ola. Faavae la o mea na e manaomia le faavae o le olaga auauna o le tagata, e auauna i le Atua. Ia e iloa e taua tagata uma lava i le silafaga a le Atua. le iloa po o e vaai maulalo i le isi tagata. Amene. Ah. Ae leai se tagata e vaai maulalo i ai Iesu. E tusa lava pe na ola le tagata i le agasala, o le maualuga o le silasila a Iesu i le tagata, na sau ai i lalo nei e faamagalo le tagata ma faaola le tagata. Ia tatou faapena foi la ona fai e pei ona faia e le Atua ia te i tatou. O le tasi lena tala a Iesu sa fai i soo, fai mai, ia outou fealofani, e pei ona ou alofa atu ia te outou. A faapea e te iloa e tiga oe pe a fai e le tagata lau tala, aua te faia le tala o le isi tagata. Ou te le i faapea, o le faapea ua fai atu o lea e fai e le tagata tala o le isi. A o lea te fesoasoani atu, ina ia faamalosia pea lou olaga. Amene. Leaga o ou lagona, a fai foi e le isi tagata le se tala o oe, te le fiafia. Fai mai Iesu, o mea uma tou te loto e fai e tagata ia te outou, tagofi fai tagata. Amene. Ah. E toe fiki mai lava le mea. Amene. Ah. E toe sau ai iā oe. Aua e alofa le Atua i tagata. O nisi tagata e pei e faatauemu ai le tagata i le isi tagata. Ae le iloa e le fiafia i ai le Atua. Faamolemole. Faafetai e le o tupu iā tatou nā mea. Ae faamanatu ai, ina ia mafai ona avea ma faavae e manaomia mo le olaga auauna i le Atua. Aleluia. E leai se isi e faamasinoa lou olaga auauna, na o le Atua. Amen. E le lilo, po o fea lava le mea e te, e te kami ifo ai, e le lilo, e te kami atu lava la e i ai le Atua. O le mea la e tatau ai ona avea mea nei ma faavae o lou olaga auauna, fiafia mai ai le Atua ia te oe. Faataua isi tagata ia te oe. Amene. Ah. E i ai le isi, e i ai le isi au tamaitai na sa, sa i totonu o le Ekalesia Faaolaina. Ae o atu ae savali mai si le isi fafine na, o fafine la, te iloa pe na ou tala muamua ai. E toeitiiti tusa lona laugutu lalo ma laugutu luga. E u mai foi la le tapaa. A fetaui lava le manatu a le vaega lea o se maoni, a fetaui lava fai mai le isi tamaitai aulelei la, te vaai ai gutu o le, mai le gutu o le fafine. Ae ua tete'i lava o le fafine u lana sikaleki fai mai, ia tamaitai, pau lava lau gutu na fai i le Atua. Ae sao, pau lava ona lau gutu na fai i le Atua. Amene, a. Aua te faitio i se tagata. Leaga e faitio i le tagata, ua e faitio i foliga na faia e le Atua. Faaatoatoa o tatou olaga. Amene. A. Aua pe laitiiti lava sina mea e pisia ai, e ke omia ai lava i ina. E te le sao ai i le ola e faavavau leaga o le, o le, o le afio mai o Iesu ina ia faamamaina i tatou, ia atoatoa ona faamamaina i tatou. Amene. A. E le faapea e ke alu atu e afa atu foi lele na faapea lea o Iesu, oi, e leai, e leai se mea o i ai sau. Leai, ua ou iloa leaga o Iesu e faamaoni, e le tele sao ai a, amene, a. A pei a sina ila, a kau la le ila, sina tamai mea e tu i i luga ua o isi e le ni latou ila, ua fai latou ila. Na ona togi a luga i e ke le alu ai i le ola e faavavau. Leai o lea ou te le o faatusa le ila, a o sina ua amio lava foi lele. Amene. Ah. Amen. Ia. Leaga e sue lau tusi i le tusi na muamua Peteru e 5. Ia e iloa e tāua tagata uma i le silafaga a le Atua. Na faia e le Atua le tagata, ma manava i ai le manava ola i le tagata, ona i ai lea o le tagata tusa ua i ai le agaga o le Atua i le tagata. Ua ola ai tagata. Ae tatau ona tatou aveese la ia, ia lagona tuai o tatou tagata, ae suia i le mafaufau o le Atua o tatou mafaufau. I le muamua Peteru e 5 fuaiupu e 5 faamolemole a ua maua faitau. Ua tatou faitauina le tala na Peteru, ia faapea outou taulelea, la e tautala agai to, ia agai taulelea. Tautala i taulelea, usitai i toeaiina. E le o faapea o le tagata foi ua fai tofi toeaiina, a o le tagata ua matua faaleagaga la e tatau ona usitai i ai. Amene. Amen. Leaga o la e i ai le agaga o le Atua i totonu o le tagata. E tetee atu le Atua i e faamaualuga ae foaina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le alofa tunoa o le malosi e te faia ai se mea e le mafai ona e faia. Alofa tunoa, e leai lava ma se isi mea e sili atu ona malosi nai lo le alofa tunoa o le Atua. Aua ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, ua ia aumai Lona Atalii e toatasi, ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Fai mai le tala a Pelu ia Efeso, a Paulo ia Efeso, o tatou foi, na tatou oti i le agasala ma le amioleaga, na tuuinanau ai o tatou loto i tu o le lalolagi. Amene. E tusa ma tu o le lalolagi. Ae sau ai le fuaiupu e 5 na i ai fai mai, a o le Atua ua i ai le faula'i. Amene. Praise God. Teigaga faula'i a tatou agasala, ae sili lava le faula'i o le alofa o le Atua. Alofa mai ai ia te i tatou i le taimi o la e tatou te agasala lava. Amene. E le faapea, ma ua tatou salamo ma tatou faamaualalo, vaai mai, silasila mai loa le Atua ua mamā tatou, faatoa alofa mai ia tatou. Leai, na alofa mai, a o tatou agasala pea. Fai mai lea o le tala a le Aposetolo o Paulo, ua faapena tagata uma lava, ae ua taeele isi. Amene. E le i o e taeele swimming pool, a ua faataeleina i le toto paia o lo tatou Faaola o Iesu, ua faamamaina i latou. Ua matua leai lava ma se mea o toe pipii ai. Ia e malamalama, e faapena foi le ata o oe. Praise God. E faapena foi lo tatou ata, sa tatou agasala, sa mamao ai tatou ma le ola, a o le Atua ua i ai le faula'i o Lona alofa. O le upu faula'i e ta'u mai ai, e fiu e faaaoga, e le uma. Amene. Amen. Hallelujah. Praise God. E tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le alofa tunoa, o le malosi e te faia ai se mea e le mafai, sa le mafai pe le mafai ona e faia. Praise God. E leai se isi mea sili atu i luga i le alofa o le Atua. A i ai tonu iā oe le alofa o le Atua, e leai ma se faigata o lou faatinoina o mea e finagalo i ai le Atua. Amene. Amen. E te fiafia lava i le Atua, e te tago foi fasioti lava lou tagata tuai. Amene. Aua e le faatali tatou se i sau lava se isi e fasioti o tatou tagata tuai. E le mafai. A o oe lava, e te faia lau filifiliga i lou alofa i le Atua, aua o le filifiliga a oe fai, o le mea lena e te ola ai. Amene. E te filifili, a e filifili loa la e alu ia Iesu, ia alu le atoa ae aua te toe foi mai tua. Amene. Alu i ai. E ala foi ona fai filifiliga a tagata leaga ua na iloa le iuga o le mea lea e fai agai i ai lana filifiliga. E le mafai ona taalo se isi i le Atua, e le mafai ona e laa i le lalolagi e toe laa agai i le Atua. Amene. E mapeva ai lou vae. Praise God. Ma au foi. O le mea na faaeteete ai ia au ia, e teu lou mafaufau i aso uma, lau filifiliga e fai, ma lou loto naunau ia ou oo i le ola e faavavau, na maliu ai le Alii Faaola o Iesu mo au. Aleluia. Tele o tagata e tiga ona iloa la e aga i mea foi na ae la e fai mai, ua mautinoa lava lou alu i le ola. E le o tatou e faia le iuga o tatou o le Atua. Amen. Praise God. O le pule e sau mai luga, a o le malosi ma le mana o le Atua e alu atu agai lalo nei, leaga na ia oe pe afai e te talia. Amene. A. Le mana o le Atua i le loto faamaualalo o lou tagata, aumai lea e le Atua le mana e avea ma malosi o lou tagata e te faia ai so o se mea e finagalo ai le Atua i lou olaga. E i ai taimi e faigata iā oe ona faia le mea fai mai ai le Atua, ona e faavaivai lea. Ae afai e te alofa i le Atua, e le mafai ona e le faia. E te faia lava. Vaai foi i le filifiliga a tagata lea o Tamaloa foi lea na fanau i o i Aikupito, o Mose. Amene. A. Fanau i le aiga o le tupu. Ae faamatala mai le tusi Eperu fai mai o Mose, na filifili lava e sili atu iā ia le tigaina faatasi ma tagata o le Atua, nai loo le manao i le oa e vave ona vave ona ka tai ai so tolu. Vave ona mavae. Faafetai o lea ua aoga ma aoga Tusi Paia le fai o le fai. Praise God. Hallelujah. O le pule, o le siitiaina lea o lou olaga i se isi tulaga, i se isi auaunaga e sili atu nai lo le mea sa e i ai muamua. Amen. E faasolosolo agai i luga e sii oe le Atua i luga. E le mafai ona e nofo a oe ma sii oe. Na o le Atua na te faasoloa oe i luga. Ae a tuu oe le Atua i luga, ae atili ai na alu i lalo lou loto. Amene. Amen. Aua foi ke moe fua faapea, e gasia au le Atua, vai la la ia malatalata ma le Atua. Leai. Faamaualalo pea lou manatu. Ia e manatu pea o oe le tagata auauna le aoga. Aua e sao lava, o tatou uma auauna le aoga. Praise God. Filipi na e lua fuaiupu e fuaiupu muamua se i faitau mai. O lenei, ia. Faitau pea ma le lua, faamolemole atu. O le mea lea, e tasi lea mea taua lava. E ao ina maualalo o tatou loto i luma o le Atua, ia gatasitasi. Amene. A. O tala na Paulo sa fai ai iā Filipi. A o i ai se, o lo o i ai se loto alofa, ia, ma o lo o i ai ia se agaga foi lele o le Atua e mafuta faatasi ai. E manao le toeaina o Paulo, ia tusa lelei o latou loto ma le Ekalesia, ma ia latou ola faatasi ma manatunatu i le mea e tasi. Aua foi a tele manatu, e le afaina, ou te le taitai ou te ese manatu o le tagata e faavae mai luga o le Afioga Paia a le Atua. Amene. A. E, e, e le mafai. Ae tusa o tagata na ua tuu foi i ai le Atua ia, le manatu e fesoasoani ai iā tatou. Tatou vaai le fono o faipule Samoa, faatoa oti lava manatu o le isi i faiga le isi. Ae le faapena la mafutaga a tatou o e ua faaolaina i le mana o le Atua. Fai mai le tala a Paulo, afai e i ai ni tagata faapena, inā faaatoatoa maia e outou lou olioli. Lona uiga, o la ua uma ona olioli le tamaloa, ae le atoatoa pe a vaai atu e le gatasitasi manatu o le Ekalesia e Filipi, a Filipi, a. Kau oki a lau gaga se ua kau, ua kau mapeva le, ia e le afaina. A mapeva lelei, a mapeva lelei loa ua ou le toe vaai mai ia ou tu atu i. Afai ae i ai se alofa mutimutivale ma se loto alofa, aleluia. E le o fai mai afai ae i ai se alofa mutimutivale ma se, ma se poto faalelalolagi, amene, a. A i ai magioga faailoga na aoga i le, le Universite, Leai, na pau ia fai mai ai, afai e i ai se alofa mutimutivale ma le alofa ma le loto e tumu i le alofa, inā faaatoatoa mai ia outou lou olioli. Faafefea ona faaatoatoa? Tasi le loto. Amene. Ah. Aleluia. Ia gatasitasi o outou loto, tasi outou manatu, ia ia te outou le alofa faatasi, kukusa uma alofa o tagata uma. Amene. Ah. E koe kiki atu sa ia alofa i se tagata e ke ia koe oso e sa kangi, koe fai foi le muimui. Amene. Ah. E le muimui tatou. E i ai le taimi na ou i ai i Samoa, ou alu lea faatuga le lotu Elim la e sa faatu i tua i Samusu. Tusa atoa le vaiaso, 2 vaiaso ae sau loa le faifeau i inei i Niu Sila. Ae tuu i le toeaina matua lena o le tama o le faifeau le vaaiga o le ekalesia, ou alu au lotu ai. Ae te i ua faalogo atu ua uma le lotu ae fai le tala a le toeaina, fai mai, ua ou le fiafia i le tatou taligamalo. Vaai i le tele o outou na aumai lava i'a tulou lava, e le faatiaua. O le a le, o le a le leaga o lena mea? Tatou iloa lava Samoa e masani foi e le, e le, o isi e fiafia i ai i mea na o totoga o le i'a. Amene. A. Ae a le mea e le faafetai ai ua avatu ia? A ai lava foi tagata e le fiafia i ai i le mea na, a tau na aveese. Amene. A. Ae aua le, o ai oso ai soona fiafia i ngā ituaiga mea. Amene. A. Amen. E faapena foi se lui iā tatou. No more faitio. Faafetai e le o faitio lava se isi o tatou i mea e fai. Viia le Alii. A o alofa ake sau lava ma keu lou loto i le mea na. Faapea, talofa e i lenei tagata lea ua 2 vaiaso na, ma, na ou vaai atu lava i le taimi muamua, e leai lava ma se isi o ke vaai atu o tau niniva mai lana vaai i le taligamalo lea na fai. Ae lea ua fai mai ua le faatiaua ia. Na o le pau lava lena. E le oga ai foi se isi. A mao a i ai se ai o la foi e manaia. Ae le oga ai se tagata. O mea na e lui ai tatou, ina ia mafai ona tatou lagona le ituaiga olaga e mafai ona tatou ola ai i luma o le Atua. Ola alofa. Amene. Ola alofa. Loto gatasitasi ma le manatu i le mea tasi. A tasi foi le loto, e galulue faatasi. Amene. A. E fesoasoani le tasi i le tasi. Aua e tasi na mea alofa a le Agaga Paia o le Atua, o mea e ta'u o tagata fesoasoani. A vaai atu o la e tau sii toatasi mai ia le laulauga, momoe atu lea e sii le isi itu. Amene. A. Amen. E leai ma se isi o le tatou aiga faapea o faapena e le, la e galue. Ae afai e te i ua tupu ai se mea pena, e tatau ona tatou ola i le ituaiga mea lena, ae mea, mea tau o le loto fesoasoani. Ua lele ae vaai atu pe mama lava, aua o le isi tagata e vaai atu o la e tausia fai mai, mama, e la e mafai lava ona sii ai. Loto fesoasoani, galulue faatasi ina ia maualuga ai se viiga o le Atua. Afai e fia avea oe ma auauna mo le Atua, e tatau ona e tuuina atu oe i le Atua i se auala e matua tumu i le loto usita'i. Ese manaia. Fai tuu atu i le loto usita'i. E te le usita'i mai ia au, e la e te usita'i i le Atua. Amene. Amen. Praise God. So se mea e te faia, e te manaomia le mana o le Atua e te faia ai lena mea. Afai la e te, afai la e te faamaualalo, ona foai mai lea e le Atua ia te oe le alofa tunoa, o le mana lena e te faia ai mea e te le mafai ona fai. E se a lea ituaiga, ah, ua e le i alu Iesu e siisii na sau lea faaali lona malosi. Leai, o le mana sa i totonu ia te ia, na ia teena ai sauā, o faitioga, o faifaiga, o feanuga, o upu vale, a o le alofa tunoa, na ia teena ai nā mea, ma mafai ai ona ia loto faamagalo, ma fai atu i lona tama, tama, faamagalo ia te i latou, auā ua latou le iloa mea ua latou faia. Tatou, tele lava na tatou iloa lava tatou mea la e fai. Amene. Ah. I le tagata lea tautala i ai, o tatou ia ua 100% lava. Faafetai i le Atua i lana faaolataga. O le mea lona fa, e avea ma faavae manaomia i lou olaga auaunaga, faamaoni. Ola faamaoni. Se i faitau ae a le Roma na e 12 faamolemole. Sue lau tusi le Roma 12, lea la uma. A ua maua lau tusi Roma 12, faamolemole ia faitau faatasi laia tatou le fuaiupu e muamua e oo i le 11. Faamolemole lava. Ia, faitau. Tai, ua lava lena. O tala na a Paulo, toe faamanatu ai i Roma le alofa mutimutivale o le Atua. E le i oke Paulo, ae fai mai o te ai oi atu ia te outou, ona o le alofa mutimutivale o le Atua, ia outou tuuina atu outou tino i le Atua, avea ma taulaga ola e paia ma malie. Ke le iloa po o, ia, na o lau lava fesoasoani atu po o tuu lou tino i le Atua. Amene. Ah. Ia, po o fea e tuu i ai. Ae a tuu lava i le Atua e te maloloina foi e te le mai. Tuu i le Atua. Praise God. Aleluia. O le faamaoni e faatino i le uiga lena, o le filiga. Filiga. Praise God. Siaki la o tatou tagata, po o ia tatou le mea tau o le filiga. Amene. E le moemoenoa le mafaufau. E tauivi. E uunaia lona olaga i le alofa o le Atua. E manaomia tagata uma lava ia laa agai luma. Amene. Ah. Tatou uma e manaomia lo tatou laa agai luma. Amen. Peitai, e ese le laa i luma, ese le faataunuuina o le finagalo o le Atua. Mafai ona e laa i luma, ae le mafai foi ona e tago e fai le mea e fai mai ai le Atua. Amene. Ah. E faigofie le laa, a o le faatinoga la, e le mafai ona fai. O le filiga, o se uiga faaletagata lea, e matua manaomia foi i totonu o le galuega a le Atua. Filiga. Praise God. Ae ia oe lava le poto o le Alii o Iesu, lea ua fai mo tatou poto. Ua avea oe ma tagata e ola filiga. Amene. A. E ke le gau i le Atua. Ke le lusi ai foi. Ae faaatoatoaina ai lou olaga ma e ola fiafia. Aleluia. Praise God. Fai mai le Ioane na e faafaipo e 31 se i sue foi e lau tusi faamolemole. Fai mai ia le, i le faitauna i a o fai lea mea, Ua aioi mai ona soo ia te ia, ua faapea mai, Rapi e, inā taumafa ia. Manatua le aumalaga lea lea na o foi lele oso atu i ina i le nuu foi lea i ai le vaieli. Amene. A. Faasasao le isi aualii ae oso ai i ina Iesu. Fai mai a o fai lea mea ua aioi mai ona soo ia te ia ua la ta faatau meaai. Fai mai ia ua faapea mai, Rabi, inā taumafa ia, le fuaiupu 32, a ua fetalai atu o ia ia te i latou, o ia o ia te a'u mea e ai tou te le iloa. 33, ona fetautatalaai lea o le ausoo, pe na aumai e se tasi sana mea e ai. 34, ua fetalai atu Iesu ia te i latou, o la'u mea e ai, ia ou faia le finagalo o le na auina mai a'u, ma faaiuina lana galuega. Aua ne i avea oe, ua na o se auauna e loto lelei, ae ia avea oe o se tasi e faaiuina le galuega a le Atua na valaauina ai oe. O la'u mea e ai. O le meaai o le mea e ola ai. Amene. Aua tatou te soona ai meaai tatou te mama'i ai. Amene. Ah. Ae ai o la'u meaai, ia faia le mea finagalo ai le Atua. Praise God. Ua ofoina o tatou ola i le Atua, toaga e ai le upu a le Atua. Amene. Ai e te malosi ai. Pe te fiu e ai ni meaai foi e oka mai, meaai eseese mai take away, e te vaivai a. Ae e ai le upu a le Atua. Aleluia. Praise God. E avea ma malosi, e viia ai lou lava tagata e tagata, ma viia ai le Atua e tagata, ona o lou ola. Amene. A. Faiga lea o tatou e vaai lava i meaai. O atu a fai a Iesu e ai, fai mai le, e le fia ai Iesu, fai mai lea, pe na sau se isi ma sana meaai. Faafetai le avanoa tau te aai ai aso uma i le upu a le Atua. Amene. A. Amen. Aua foi te faatalitali se i e tausami mai i le upu a le Atua. Vai se avanoa e tausami ai le fale. Amene. Te ai ai le upu a le Atua i lou fale. E te sau foi e te malosi lava o a mea e tulai mai e faafetaia ia lou olaga, o oe o se tagata e le toilalo. Amene. Fai mai tala Iesu o la'u meaai, ia ou faia le finagalo o le Atua ma faaiuina lana galuega. Praise God. Le ala alu atu le mea mulimuli lea tatou malolo ai. O le faavae manaomia mo le olaga auauna faamaoni. Hallelujah. Praise God. Praise God. Leai e le o le faamaoni. Aoaoina, ia aoaoina oe. E le valelea le fanau a le Atua. Amene. Ah. E sao au. Leai ma se isi ua avea ma fanau a le Atua, ma fiafia e latalata i le Atua, e fafaga i le Atua, le, e le taitai valea. Amene. Ah. Mea na ua fai atu ai ia aoaoina i tatou. Sue lau tusi le 2 Timoteo muamua. Fuaiupu e 6 ma le 7 faamolemole lava e faitau i ai. Hallelujah. Praise God. Te iloa e iloa, e iloa gofie a oe o le atalii o le Atua ma le afafine o le Atua e tagata. Pe afai e te maua uma mea ia ma tatou maua uma mea ia e talanoa atu ai. Ia e avea ma faavae e manaomia mo le olaga auauna o le tagata i le Atua. O maua lau tusi i le 2 Timoteo e muamua fuaiupu e 6 ma le 7, faitau mai faamolemole ia. Amen. Hallelujah. Haleluia. Ia ailoga e te moomia se faamatalaga o lena mea, e se manino a. Aleluia. O le mea lea ou te faamanatu atu ai ia te oe, ia toe faamumu le lamepa, le meaalofa mai le Atua o lo o ia te oe lea i le faaee atu o ou lima. E se foi taua o le tagata foi lele o la e na te lagona ua faavaivaiina sau lea e moomia se tatalo. Amene. Ah. E le na o au e tatalo, ae po o ai lava le tagata la e i ou tafatafa ane e tatalo mo oe, pe afai ua i ai le faaauuga a le Atua i lona olaga. Auā ua le foaina mai e le Atua ia te i tatou le agaga e mataʻu ai, a o le agaga e faamalosi ai, ma alofa ai, ma mafaufau tonu ai. Aleluia, praise God. Mea lena na ou fai atu ai, e le valea le fanau a le Atua. Amene. E le valea. E le pepeloa foi se isi e le olegia. Auā foi o la e faamalosia e le mana o le Atua. O le tala a Timoteo sa fai i lona atalii faaleagaga o Paulo, fai mai, ia, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o le Atua o lo o iā Keriso Iesu, lo tatou Alii. A vaivai le kerisiano, e le alu e sii le ua mea, ae fafaga lou tino i le upu a le Atua. Fafaga ai lou mafaufau, fafaga ai lou ola. Aleluia, praise God. Na oo loa lea o le tulaga foi lele, a agi mai le afa, e te ata ai i ai. Amene. Ah. O a mea tutupu i le olaga, e te le popole vale ai. E te fiafia. O la e te iloa la e te lua mafuta ma le Tama, o ia o le Atua Silisili, o le Pule Aoao o le lagi ma le lalolagi, o ia o le fesoasoani silisili mo i tatou i taimi o puapuaga. Amene. Amen. E le mafai ona, ona pepelo le Atua i ana folafolaga i o tatou tagata. E mimita foi, pe e mitamita foi le Atua i o tatou tagata pe afai e avea oe se tagata e te ola manumalo i le lalolagi, a o fea mai lou malosi? Le upu a le Atua. Tatalo. Faamolemole, e, e, ua alaga e leai foi sau taavale, ou te le sio foi lele. Ae aua te faatalitali faapea, e le alu atu le faifeau e tatalo. Leai, ua avanoa le faitotoa, ua tatou o faatasi i le Atua. Amene. Aleluia. Tatalo. A e iloa foi, aua te tatalo na o tatou aiga. Tatalo so o se tagata ua talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, Saina, Initia, Meauli, a. Tatalo ai, tatalo ma lou lagona, o le fanau a le Atua. Ua laga o le fanau na a le Atua. Faapea lava tagata Samoa, ai na o latou le fanau a le Atua, leai so o se tagata ua na talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, ua faamaoni lona olaga ofo atu i le Atua, o le afafine po o le atalii o le Atua. E tatau ona aoaoina o tatou mafaufau. O lo o ia te i tatou le matafaioi e te aoaoina ai e oe lou lava mafaufau. Amene. Oh. Amen. E i ai se taimi a aoao atu ai se isi tagata iā oe ua e le fiafia. Ae se manaia o le mea lea, tago a oe aoao lou mafaufau e ala i lou faitauina o le Afioga Paia a le Atua. E mafai ona amata ona aoaoina lou mafaufau i lou vavevave soo, so o se mea e faia i le Atua, so o se mea e finagalo ai le Atua, a e vavevave i ai, ua aoaoina lava lou mafaufau. Amene. Ah. Amen. Leaga ia o le mea lea ua tatou i ai i le sama ua fia moegofie foi. Ia lea la uma. O le isi mea e tatau ona aoaoina ai lou olaga, o le tatalo. Tatalo. Ui ka ua faamoemoe fua i le isi tagata e tatalo mo oe. Tatalo lava mo oe ma e tatalo foi mo tagata uma lava. Praise God. Tatalo i le Atua na te faatonuina lou olaga aoaoina i lana galuega i aso faisoo, i aso uma. Lona uiga ta tatalo i le Atua e faasino mai ia oe sau mea e fai i aso taitasi. Amene. Ah. Ia a faapea mai lava le mafaufau ia oe, le Atua e moa le vao si toeaina nani. Ia iloa lea o le mea lena lea e aumai e le Atua e te manuia ai foi. Lea o la ou te mafai au ona moa lau vao. A o lau talo faataitai foi lele, ah, Pe fai mai foi e te foai atu se mea i se isi tagata, a. Ia na alu lea foai e aua ne i taua i se isi tagata. E sao lau tala. E le sau tala o le tala a le Alii, e sao aua a e alu loa ma talai ia se mea ua avea i le isi tagata, o lona uiga, o la ua e manao e viia oe. Amene. Amen. Ae pe te faalogo atu lava ua tapa mai ai i fafo ua e le lava taofi, taofi mau pea. Amene. Ah. Kua i ua taofiofi. Aua ne i sau i fafo. Aleluia. Leaga e fai mai Iesu ia e aua ne i iloa e le lima taumatau, lima agavale, le mea e fai e le lima taumatau. Amene. Ah. Na mafua le tala na Iesu i le oso atu i totonu o sunako o le au tusi Faseio. O la e fai ai uiga foi na o le au vaega na, pei o le uiga foi lea tatou Samoa. La e fai ai a latou taigasua ma latou meaalofa. Fai loa lea o le tala lena a Iesu e vaai atu, e la e manaia ia Iesu. Ia ae leaga e sese le faiga i le vaega lena. Faaaliali foi ia ma avatu foi tele mea e fai faaaliali, ae toe avatu foi mea, ae toe lau mai foi mea. Amene. Ah. Amene. Lea ua uma. O le aoaoina o lou tagata, e te maua ai le malosi e faaauauina ai pea lau auaunaga i le Atua, pe a aoao lelei lou lava mafaufau, o ai na te aoao? Aoao i le upu a le Atua ma le agaga o le Atua. Aua e i ai le taimi e mai ai foi le faifeau ia le mafai ona alu atu. Amene. Ah. Ae toaga e faitau le upu a le Atua. Aua a e faitau le upu a le Atua, tusa la ua talanoa mai le Atua iā oe. Ae a e tatalo, tusa la ua e talanoa atu i le Atua. Amene. Ah. Faafetai e mafai ona tatou talanoa i le Atua. Faafetai e mafai ona tatou talanoa ma le Atua. Amen. Ofoina atu i le Atua lou tagata atoa. Fai mai Timoteo na e 2 fuaiupu e 2 mataupu e 2 fuaiupu 19, ae ui lava i lea, o le faavae mau o le Atua e tu lava lea, o lo o i ai lenei faailoga ua silafia e le Alii ona lava tagata atoa ma lea, ia o ese i le amio leaga i latou uma o e tautau le suafa o Keriso Iesu. Silafia ai le Alii. A faapea la ou te amio leaga, ou te fiu lava e tatalo e le tali mai le Alii. Amene. Ah. I ke le kau faapea la, po o ai galu ka'o i le Atua. Leai, le fai mai e silafia e le Alii. Amene. Ah. Amen. Aleluia. E le manao ea la ia avea oe ma molimau lelei i luma o le Atua. I lou lava olaga, e le tau molimauina e se isi le lou olaga. O au, e le faia sou molimau pe a ou oti. Na o le Atua e silafia lou tagata. Amene. Ah. E, nei te ou fai faamalosi a e ela sou molimau. A ou te le mafao e fai sou molimau. Ae afai foi o ke ola o ke oki, ae kou loto tetele, fai le mea lea fai mai Tuilaepa. Lava atu kou pai. Leai e sao. Ua ua leva ona ou fai aena. Tulou lava le tatou aiga. Vai au oti. Vai ou faigaluega e tago ia. Kau ange ke ua ua ia nge ke ua uli ua iku mai pe a le usikai. Ae faafetai i le Atua. E leai lava ma se isi mea e te toe manao ai. Ua lava Iesu. Amen. Ua lava Iesu. Tatou te mananao i ai. Tuu atoa o tatou ola e pei ona aumai le soifua o Iesu. Amene. E le i suea atu ai Iesu i le fia malolo o se isi o la e tafao. Amene. Le fafine foi lele lea e sa i ai le puna toto, mea aga ese, o le pine faamau aga i lou mafaufau. Fai mai le tala fafine, ua uma au mea i fomai, te le malolo. Alu loa le pai ia Iesu, na ona pai ia, alu ese mai le mana. Fai mai a soo ai le pai mai au, ae fai mai ona soo. E alii, e vai le toatele o tagata e ala e ke fesili po o ai. E le iloa. Tatau ona ese o tatou olaga mai isi tagata. Tatau ona ese le olaga o le kerisiano, leaga o le kerisiano e taumafai e faaola le agaga o le isi tagata. Amene. Ah. Aua tatou te mingle faatasi ma tagata faapena, e le faapea ua fai atu e leaga tagata, ae ina ia mafai ona ona faaaogaina i tatou e le Atua ia faaolaina ai olaga o isi tagata. Ua valaauina oe e le Atua, ia ese oe mai isi tagata. Amen. E le faapea ua toe sui e le Atua ou foliga ua le iloa oe e tagata. O foliga ana a ua sui e le Atua lou olaga. Mai Paulo le o toe ola au Keriso o lo o ola i totonu ia te au. Le ola foi o te ola i nei le tino, o te ola i lava le faatuatua i le alo o le Atua, o le na alofa mai ia te au ma foaina mai o ia e ia, fai ma ou sui. Aleluia. Praise God. Ua tago Paulo tuu le ata lena, o ia lea ua oti. Ua maliu Iesu, ua oti foi ia. Pau lava le faatuatua ma faalagolago i ai, o lona Alii faaola o Iesu. Fai mai Paulo, o lou oti o lou manuia, o lou ola ua ia Keriso Iesu. E le faapea e alu alu lava e fai le lalolagi fai mai o lou, o lou ola ua ia Keriso, o lou oti o lou manuia lea. Leai. Fai mai le muamua le Korinito ina e 15 fuaiupu 10, a o le alofa tunoa o le Atua, ua ou faapenei ai au. O lona alofa tunoa foi o ia te au, e le faaleaogaina lea, a ua sili lau galuega ia te i latou uma, ae peitai, e le o au, a o le alofa tunoa o le Atua ua i totonu ia te au. O a mea e te faia, e le o oe na e faia. Amene. Le Ekalesia pele o le Atua, e le o oe. Te le toe faia se mea e le na o oe, na o le agaga o le Atua, o le Alii o Iesu Keriso, o na e galue i totonu ia te oe. Praise God. O ia foi ua tatou maua mai ai le taitaiga i lenei alofa tunoa, tatou te i ai i le faatuatua. O lo o mitamita foi tatou ma le faamoemoe i le manuia mai le Atua. Ua uma ona tatou mataupu. Faavae manaomia mo le olaga auauna o le tagata i le Atua. E te le mitamita i lau auaunaga, ae auauna ma le faamaoni ia fiafia mai le Atua iā oe. Amene. Praise God. Faafetai i le Atua i lana faaolataga ia te i tatou. Faafetai ia Iesu. Aleluia. Praise God. E i ai ia te i tatou i aso uma. E oo lava i le gataaga o le lalolagi e i ai pea, a e alofa ia te ia. Fai mai le Tusi Paia, yes, fai mai Iesu, e o mai maua ma lou tama matou te nonofo faatasi ma lena tagata. Te manao tou te nofo faatasi ma le Alii o Iesu. Faafetai e le o fai mai e te alu atu, ae o mai, e o mai. Fai mai ia o tagata e alofa i le Atua, aumaina mai e le Atua le Agaga Paia. Fai mai ia Iesu, e le vaaia o ia, aua e le iloa o ia le lalolagi aua e le vaaia, a o outou, fai lona uso, tou te iloa o ia. E te iloa i mata o lou faatuatua. Aleluia. Praise God. Blessed be the name of God. Faamanuia le Atua ia te outou, le aiga o le Atua. Alofa le Atua ia tatou. E le o toe mamao le taimi ua vave le afio mai o le Alii, ua i faitotoa. Onosai, pe te tiga i le upu a le Atua, tago e fai. Aua e leai se aoga e te toe e te tu ai ma e toe manatunatu aua e oo i le malaia. Amene. Ah. Faapea aga ou loa, aga ou loa. Praise God. Tago e fai. Faia sau filifiliga foi lele matua tuu atu ai lou soifua i le Atua. Aua e fai mai le Tusi Paia, o ai se mafai ona nofo i le afi e faavavau? E leai lava se isi. E le mafai. O le malosi o le Atua, e momoe le lavalava ai le toa. E leai se isi e tu i ona luma i lona maalili. E leai lava ma se isi e sao. Ae a e fia sao, finau i po ma ao pei o le pese lena a le lotu Lamosa. Finau i po ma ao ma le filiga. Tatalo. Praise God. Hallelujah, viia oe Tama. Tatou tulai faatasi, faamolemole. Tatou te le iloa le aso a taeao pe tatou te aulia. Ua e faalogo le upu a le Atua i lenei afiafi, lenei taimi. O le avanoa lelei o le ola, pe na tatou taaua soo. Aua e le salamo se tasi i luga o le tugamau. A o tai ai le tatou ola, faalogo ia ma tatou fetagofie e fai. O mea ia e lua e ese le taua i le Atua. O le faalogo fai. E le o fai mai le upu a le Atua o le tauloto ma faalogo i ai. Leai, faalogo, faamaualalo o tatou loto. Fai le mea la e fai mai ai lo tatou Atua. Savali i le ala la e manao le Atua e taitai ai tatou. E te saogalemu ai ma tatou saogalemu uma ai. Matou faafetaia lau afio, lo matou Atua. Le Atua oe e leai se mea e lilo i lau afio. E te silafia mea uma lava. E le mafai ona matou lalafi i luma o lau afio, auā o oe o le Atua e te i ai so o se mea. Matou i ai foi i lenei aso i ou luma, matou faafetai atu i lau upu ua e tuuina mai mo i matou. Ua matou lagona ai, ua matou oo lava i taimi e tapena ai lo matou ola. Aua ne i faavaivai o matou tagata. Aua ne i o matou fefefe i mea tutupu, a ia o matou loa o lo o e i ai o oe o lo matou fesoasoani. Ia o matou lagona lau upu Tama, ma ia o matou faatinoina i o matou olaga, ina ia avea i matou ma faamanuiaga a lau afio i o matou tuaoi ma nisi o matou uso a tagata. Faafetai i le Atua, ia faamanuina lou suafa e faavavau. Faafetai ua e silafia lenei afiafi, ua e silafia foi. Faafetai lava e le tau faamatalaina i lau afio le valaau a lau afio i o matou tagata e ala i le oti, i le tinā e pei ona e valaauina. Matou te faafetai ua fai lau pule, ia viia oe lo matou Atua, ma ia o matou iloa lou matautia, ina ia o matou tuuina atu o matou ola i lau afio. Aua e leai se isi mea matou te sulufai i ai, ua na o lau afio lava matou te sulufai atu ia te oe, ona matou ola ai lea. Faafetai lou alofa, faafetai le Atua o lo o e silafia lou aiga nei ma i matou uma. Faafetai lou Agaga Paia tautoaluaina i matou, ina ia o matou maua pea le loto faamaualalo e tuuina atu ai o matou tagata i lau afio, ina ia faia le mea e te finagalo i ai. Ia viia oe lo matou Atua. Faafetai lau upu mo i matou, ia faamanuina lou suafa nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, ona o lo matou Faaola o Iesu. Aleluia, aleluia, praise God, aleluia. Usu se tatou pese. Susu le la lo lagi nei lai matu tupu ai o. tuu atu le avanoa lea. Po o e lagona se feau a le Atua mo oe. Te le faatauanauina oe. Ae te savali mai ai i luma. Ta tatalo faatasi. Ia faamalosia oe e le Alii ua lata lona toe afio mai. E alofa o ia ia te oe. Hallelujah, praise God. Thank you, Lord. O i ai foi se isi o tatou whanau o mai. Hallelujah. E le i mavae vavega o le Atua o ananafi ma le aso. E oo i le faavavau. Hallelujah, praise God. Leai se tasi. Faafetai. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Toe pese tasi mai la tatou pese na. Pese fiafia. Pese ona i ai lou manaoga i totonu o le pese lena.